Kumbai, mi nomber ta Zoraida Molina Arendel. Splikashon Proverbionan 31 parti 7. E muhé virtuoso, e bon esposa. Su manera di pensa, su manera di aktua ta ekstraordinario. Su manera di ta, ta un muhé ku ta karga kompashon den kurason i tin fortalesa. E tin kompashon di su kasá, di su famia i di su trahadónan. E muhé no ta pensa riba nesesidat so di su famia i di bida, pero e ta dediká tambe na biba un bida konfortabel. E ta sòru pa tin kos dushi di kome i bebe, medisina pa tur hende i sakrifisio. E ta produsí loke ta bon pa e famia. Tur esaki e ta logra ku fortalesa i kompashon, perseveransha i ku vishon. E ta usa fortalesa pa yega na su propósito. Su manera di pensa ta rekto, hustu, kompasivo i fuerte. E ta pensa manera un héroe den akshon pa konkistá tur e teritorio ku e mester pa biba felis, e i su famia i di mes su kasá. Si tin peliger, e ta hui fo'i djei i sali pa alkansá algu mihó. E ta lucha i kore duru pa yega na metanan i logra su propósito, pa e logra lo mihó. I e ta traha. E ta kuida su famia, pero e ta kuida su mes tambe, e ta tene kuenta ku su mes pa e ta salú i fuerte, pa e por ta firme i stabil den mente, alma, kurpa, pensamentu, espíritu i emoshon. E ta hasi ehersisio pa su kurpa i su mente ta den gran forma i ta evitá loke por deterioriá su kurpa i mente, p'esei e ta keda aktivo. Tur material i produkto, kuminda i servisio ku e ta trese pa su hogar ta bon, di bon kalidat. Tur merkansia ta ekselente, pasobra e ta usa sabiduria i su eksperensha di bida pa e por biba bon, p'e no kai den tentashon òf por wòrdu gañá. Hende no ta kue kabes abou fásil. E ta trese i kumpra loke ta bon pa su kas di famia. E ta kumpra bon zeta ku por dura henter un dia sin paga. Sin ke zeta lo bai pèrdí i sin e zeta kaba. Esaki ke men ku e tin kos di bon kalidat ku ta duradero. Den nos tempu aktual nos por papia di un bon stòf ku lo wanta djesinku aña òf mas, un bon tela i tambe di un bon ijskas ku lo bai nos largu. Dus no ta kai fo'i otro despues di dos aña usá. E muhé aki ta un muhé birtuoso pasobra tur lokual ku e skohe lo dura. E artíkulonan ku e tin ta bon i e ta bende tambe loke e traha na un bon preis ku e sa ku lo bende fásil, ke men hende lo kumpra serka dje. Por ehèmpel, si e ta bende pastechi, traha pastechi pa bende, e ta traha nan ku dushi smak i ta bende nan na un bon preis. Ku e sa ku nan lo bende bon i nan lo sigui bende bon. Dor ku e sa ku su produktonan ta bon, e sa ku e por sigui bende i hendenan ta bin kumpra serka dje, pasobra su preis no ta karu. Asina su entrada lo sigui floresé i hende lo keda kumpra su merkansia, pasobra e ta duna kos ku ta bon.